Ŋa̱c kal dɔɔŋ lɔ̱ŋ nɔ. Ɛŋu ci kal dɔɔŋ lɔ̱ŋ nɔ nyimandan ŋu dee luäk jiɔ. Duŋ thi̱n det ŋuan tɔ̱ kä kuël rɔɔd dhorun. Kuël rɔɔd dhɔra. Ɔ däma dun ni kɛn ɛ la̱t yɛ cɛ liŋ nɔ cɔ bo̱o̱ yiër kä Libya. Cun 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 ji̱n. Ɛ kuël rɔɔd dhorun. Cun liŋɛ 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 di la nyam kuël rɔɔd dhɔra. Ɛn kan kɔ la̱t ŋuɔ̱t kɛ. La rɔ thom mɔ go̱rɛ nyimandan guic yɛ rɔ thom di̱i̱r mɔ. Bi deth kä kɛ pi̱w amäni mi ci kɔn da bi deth kä kulɛ päl kɛ nyɔk bɔ la dhɔra. Yɛ ji̱ kal kɛ liw a wä kä gua̱m mi teni kɛ mi teri da̱ŋ wäl bi kulɛ päl teni thok car. I̱ mi teri ŋu? Cuni cuni ga̱c la dhɔra pa ram luaak kɔn gööl. La kɔrɔɔth ni diaal bi ram kɔrɔɔth ni kɛ no̱o̱ŋ luaakdiɛn bi kɛ bä lak la kɔrɔɔth ni Gambɛl diaal bi kɛ bä lak. Ma dɔ̱ŋ bä ŋäc yɛ cɔwdu thilɛ yɛ cɔw ɣän gua̱a̱mi la ciek thil cɔwdɛ ŋi̱i̱c ta̱a̱ la lɛ jɛ bi thoc nɛɛnɛ te rɛɛda ɣän bä rɛc thil i̱ riɛk. Ai ŋa̱cɛ jɛ kɛ la mulunä bä loc dhɔra. Bia päl kä pa̱ny. Kuɔ jäl kä mal nyam gua kuɔ jäl kä mal lady nyima ci lɔcda thɔk kɔr wakɔ. Ma ɣän puɔnä cɛn nyɔk din kal nyɔk ma kan mi gua̱a̱r dɛn yɛ yɔl a com ɛlɔ̱ŋ bat gua̱a̱r pik yɛ yɔl a la ba mi jiɛk. Ma ci ciek dämuɔr ben. Ma mɛ jälɛ ti cukɛ tur nɔ ma diɛ go̱o̱n i̱ yo̱o̱k a tam. Kärɛ män kɛ kɛ cop kudä. Gurɛ tɛm di luäŋ nɛɛkɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ te gurɛ gua̱a̱r kakɛ thelun gua̱a̱ mi ci yo̱o̱r mi ci dak kɛn yo̱o̱ yumɛnä. Go̱o̱r kɛn ɛ ki̱n bä kɛl kä dämuɔr ca yɔ̱t kɛn mi naan cɛ puɔn kam nhial ɛn di nɛy luäk. Ma mɛ ruac raan kɛ jiö. Cuɔ di nyimana. Tɛ yo̱o̱ ti go̱o̱r kɛn ɛ ki̱n bä kɛl ci dak ɛ jɛn kɔl ɛ ben kɛ ji̱ jɛ. Gurɛ mi ka thin di nɛy luäk. Ɛ kä ci raan wä ni. Ɛ kä ma di jɛ cuɔ ni. Amɛnɛ yuɔr bä kä bä gurɛ dhol pay ni te gua̱a̱k kɛl. Wurɛ ji̱ puɔ̱n ɣɔr i̱. Ana wa yiɛn ni. Yaŋ bɔy ji̱ nhɔk dee kɔn nyɔk nyɔk. Ku di̱t dee yɛr nyɔk di nyɔk kä thɛr ran bia nyɔk run di duɔr. Ma ji̱n duɔr mi cɛ thɔk cɛ thɔk ɛŋu nyɔk ɛ nyɔk ɔ? Ɛŋu nyɔk ɛ nyɔk ɔ? Ma ji̱n nɛmɛ ci wi̱c ca moc bo̱t kɔru. Ma rut ɛma la ran kɛɛr ko̱r gat ɛ nyimanɛ ɛ ji̱n nɛɛr ran ɛ. Mi ci cin ku ko̱r ɛ tɛr da̱ŋ ɛ ko̱r tɛr. Ɛ ji̱n wut ɛ but ci ko̱r lɔŋ bɔn wut. A dhol ma bum alɔŋ ma. Ɛ aŋkɛl ti ŋa̱c nɔ nɛ nyuak ji̱ kɛɛl nɛn but thɛrɛ rɛk ma ran wi̱el ti kɛɛl lɔŋ ma ɛn ti ca guic bɔk ni tɛn aŋkɛl tunɛ. Ɛn gua ma wa il naŋ dol wal ma ma do yɔ yɔ ni kä ma bä bän ma. But ga dhol kuël a bäl no in kin ɛ luäk piɛm ga ti than kui̱ ya nan human being like you. A dhol ji̱n ti riɛŋ ma. Ma ma wa piɛm mun de zir ala duer mystic de ran. Ma ji̱n one day bi duer ma jiɛk ɛn ma. Dhol pi̱m a ra la ri jɛ bɛ yɛ ji̱n bɛ yɛ yɛ ji̱n bɛ kaŋ kaŋ jɛ kä pi̱m jɛ nyɔk a yay mani jɛ mo jɛ tes a kɔr po cɔr mo karo. Kɛ kul bän tiŋ na ma kala ba ka cɛ ta bɔt fɛ bɔt kala rɛk dhol ti aŋ kala bän ja yɛ yɛ kɛ thok caŋ ka ta ti cam kɛ wec. Mistake is mistake, lose is lose. No money, no food. Yeah. Peace out, bro. Mama di. Man te ma ca yɔr kä te. Go̱rä te jɛ nɔ luaar lɔ mɔŋ ma. A cɛ luaŋ ma leni ruany ti gɔw ti cɛ bi luaŋ thin ma. A te mam dɛ bä puɔn ba kam nhial te. Ɛn ciɛ liŋ. Okay. Gar mɔ kui̱cɛ war ŋu. Ai. Ti na rɛ community kä mɔ ti na. Wi̱i̱ di nyimandan. Ɛ kä biɛ cɔl nyimandan ɛ kään ciek dämuɔr. Ala puɔ̱ny guɛɛr mɔ jɛ la cɔwdu kiɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kä ŋu lo di nɔ? Ci luɔt da̱ŋ ŋa̱c bä bat dɔ̱ŋ ci cal. Bat ci jɛ la puɔ̱ny nɔ mɔnɔ la gar. Bat yɛn guaar ɣöö la mi tɔɔt wi̱cdu la ya bɛlɛ gar mɔ duŋ ɛn nyal dee kam dee tɛɛ ciɛ kam kunä kɛ nyaw la kam kunä kɛ nyaw dee nɛ te distance a bɛr lɔŋ. Bat yo yɛn guaar la mi tɔɔt bɛ wi̱cdun bɛlɛ nɛ la yɛ bä na ŋaar kɛ dhɔl diɛk ɛlɔŋ nɔ. Kɛ ŋu ci dee liŋ kamda? Mandan ciö tiɛ mɛ liŋ kapdun. Ɛn ciö nɔ nɔ di tëkdu gɛɛr ni di tëkdu di puc di naŋ kä level mi jidit. Ba do ci dhol puɔ̱ny guɛɛr mɔ rɔw ma thin. Puɔ̱ny guɛɛr mɔ jɛn ti duɔɔr bän yar nɔ dee kɔn te kɛɛl. Ɛ tɛ bi ku thi̱i̱kɛ question ɛmɛ buɔ̱kä puɔ̱ny guɛɛr wal bɛ pek kɛɛnɔ. Wa kä mi cir ciɛ dämuɔr. Muɔr riɛt kɛɛl mi bi lar thɛm mi naŋ ti nɔ dämaar wal ŋu mi buɔ̱kä jɛ kiɛ bi ben kä. Jɛn la choice. Ba ŋuɔ̱n a buɔ̱n yɛn yɛn diaal. Bä kɛ dhil wä.